Ani YouTube first payment mamani joto noklai rok phainai. Oro vlog khalai tongkha na paisora. Joto song. Berma rikha, piyaj rikha, hamtali rikha ready. Nok tani. Nwng bai malaina bagwi bwswk excited. Abo khai tongman jora ba obono kisa nwnglai. Cheers. Tabuk kha kitchen ni sinai. Chini mui ready wngkha. Tohan. Takha masi samang takha tohan bata bo kal lai sinai. Kita kitchen salainai. Da. Kasika. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, songno haino hai teha lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Tinini vlog wngnai belai khe khuchini kok. Tamle hinba ani YouTube first payment mamani vlog channel o ani monetize bo wngkha, hwnkhe o jaga no ang first payment mankha. Hwnkhe ang bai baksa je ani cooking channel o, ani vlog channel o samung khainai rok borok ano samani tongo je nwng first payment mankha hwnkhe chwngno invite khaidi hinwi. Hwnkhe aboni bagwino borokno ang invite khlaikha, hwnkhe borokno charinai ang, tamno charinai hinba as tongnai, hwnkhe chini traditional dish bo tongnai, hwnkhe mangso bo tongnai. Mangso bolte ang tok bahan no songnai, hwnkhe norok video choya karwi nai tongdi, borok bai bo malaiano, borok sabo sabo, borok bai bo kok sariwano, norokno video khub interesting wngnai. Hwnkhe teisa norokno bo jotono no belai belai no hambai ano support khaimani bagwi, norokni support ni bagwi no ang tini ani YouTube channel ni hoite first payment manani jogota wngo, wngya khe ang saichung saichung tongnani kok ya, norokno belai belai hambai. Bwkha bai no ekdom bwkha bai no norokno ang hambai janogo, mwtwi kheno ano support khlai tongdi, ang bo belai khe khusi mankha norok ano support khaimani bagwi. Omtwi kheno ang teibo kaham kaham vlog twi phainai norokni bwskango, khubui interesting vlog rok twi phainai, entertainment rok twi phainai, ang try khlainai norokni bagwi tei kaham kaham vlog twi phaina bagwi. Hwnkhe bayarok tei friends song ang tabuk akhai lep tongo, hwnkhe norok video choya karwi nai tongdi ani o vlog o nugano. Ang invite rimani borok rok sabo sabo ani vlog rogo, ani cooking channel rogo samung khaikha borok. Hwnkhe ang tabuk help tongo, help sibai gana. Abo piece tukra kaisa kaisa khaiye, kaisa no tukra kainwi khaikha. Omo khai bini khupui, khupui no baja chanai ang bo. Aro help paikha, tabuk khai sui nanai. Hwnkhe video so ekre nai tongni friends song, sabo sabo ani invite o phaibai norok nuknai. A few moments later. Friends song, tini ani joto nograi rok phainai, ang YouTube payment mamani first, hwnkhe obono charina bagwi ang ani koyekjona nograi no invite khaijak, borokno tini charinai, songlainai chwng. Hwnkhe phungo bo ang phungno haiteno samung khai pailiya wngwi tongo, hwnkhe o bisingo mwnaino swkang sokpaikha. Hwnkhe bono kamo kisa thepai rikha, bo kam khaisini khaisini ang tukunai musunai. Hwnkhe mwnai bo kisa kok sawano norok bai. Tini bai bini first YouTube ni rang manmani chwngno invite khaikha. Chwng tabuk mo khai sikamuk bai demi, tei lubia riwi hontali chalainai. Tei norok choya karwi nai tongbaidi, tei bo chini borok phai tongo. Uko, sokpai tongkha, tei khoroksa, khoroksa, khoroksa no phainai. Ei, sokpaikha, tei kaisa. Hai, hinga de bongno. Hai. Nai tongbaidi video. Nai tongbaidi video no choya sak. Ang tu wana khudo. Norok asani samung khlai suk lage de. Phaikha tei jora. Omo khe Honda ni bagwi do. Moda. Hello. Nwng boro sokha? Oh, boro chamtli sa ban thewi athuk boro tongmani sa himla pe husa ro. Chwng ta khailai ko oro vlog khailai tongkha bla bai sora. Vlog khailai tongo. Songlai sa ano monglai tongkha. Nosi phunuk maya kha. Ang songna nangya bwle. Mo phung bo ngo. Mo dan cooking channel bwle. Gitu. O sitra khibrok. Bukung bo daktin toro. Ani khe takle bora bas baya, khathaya. Ekdom poriskar wngtongkha sap. Bo chanti noko mase noko. Sapam bo tak phaimaya ko. Lubia bai sapai ya dita. O lubia bo nela ro. Bwchlwi rok phiyok ribai nai na. Mo chwng demi bai lubia no sikamuk riwi tini hontali mungsa chwng songlainai. Baini vlog o chwng nok nai tongbaidi nukano chwng tini mo hontali chalainai mungsa songwi tei a songnai tei mangso songnai tok bahan chicken. Swkang chwng twi boksawi, twi kutung khaiwi berma rikha, piyaj rikha, moso rikha, arpore twi kutung bai khe, kobai khe berma moso mung khai sikamuk khichon rikha. Chwng tabuk khai sobji rinai oro hontali khaina bagwi. Tabuk khai sobji khichon sinai. Sobji oro tongo demi bai lubia riwi sikamuk bai hontali khainani. Chini Tiprasa chamung tamo khai. Tripura की पारंपरिक महिला पोशाक में रिसा, रिगनई और रिकुतु शामिल हैं, जो विभिन्न सामाजिक और धार्मिक अवसरों पर पहने जाते हैं। त्रिपुरा की पारंपरिक खाने में मुई बोरोक और गुडोक जैसे व्यंजन, जो झूम खेती से प्राप्त सामग्री और किण्वित मछली से बनाए जाते हैं, काफी प्रसिद्ध हैं। यहाँ चावल, मांस, मछली और सब्जियों के साथ विभिन्न प्रकार के व्यंजन भी खाए जाते हैं, जिनमें बरमा नामक किण्वित मछली एक महत्वपूर्ण घटक है। त्रिपुरा के पारंपरिक भोजन, जैसे कि मुई बोरोक, धूम्रपान की हुई मछली और सब्जियों का मिश्रण, व यहाँ की संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जो हल्के स्वाद और ताज़ा सामग्री पर जोर देते हैं। Takhai kholop risinai chwng, chini hontali no kholop rinai mojina bagwi. Aw, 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 aw. Friends song, ani nogra rokni demand tamo le hinba, tohan to tukha, tok bahan, hingke obo songwi chalai borok, fry khe se chana pho, bongni mon mutabik nongnai, omtwi no khlainai, fry khlainai, hingke ang suinai gana kho kisa, hingke swkang bo naharjak tongo obo, miya o tumani fridge o dajak, hingke tini tei extra khai tei kwbang khai chana hinwi nahar phaikha iko, obono suina gana kho. Tei chwng tohan baja khainani bagwi hasingno kuchi kuchi khai rai tongkha mwnaino, hingke piyaj rinai tei moso kwthang rinai baja o, baja khaikhe to norok nungnai. O tai yong sono kamle ka ka ta ta pai phebe gede. Rikha ble? Rikha. Paijama. O, ri ri, yong ri mo ri ri. O. Ako bo mo ka de pa yong ko. Mo de. Askar nan chong le o. Sika mungla ko suru mano apa sai ba. Ba pa ko. Sika mung pa first on di kable. Tini hontali wngkha ready. Wngkha ri sum diwi karinai. Oi, ni chak nok tani kan. Ri ang tani ko. Oh, hai ko nang hana busa. Ang no. Ang sok borok tau. Hai ba. Mo de sok bra. Nang khe riya ta, ang khe nang riya ta. Nang no sana ri ri nan ta. Ate hi riya ta. Ang bo. Ni borok. मुई बोरोक एक पौष्टिक भोजन है जो त्रिपुरा के स्वदेशी स्वाद और सांस्कृतिक महत्व को दर्शाता है। इस व्यंजन में आमतौर पर उबले हुए चावल होते हैं, जिन्हें बांस की टहनियों से बनी करी से लेकर किण्वित मछली की तैयारी तक कई तरह की चीजों के साथ परोसा जाता है। Chini hontali munkha, ready wngkha, tabuk khai kari sinai, rusun rw rikha. Tabuk khai kari ri sinai. Tini ang nograi rokno mamwi song rinai, bongni ang no hoite chanai ang bo. Mo da ba ta khaya. Ada ba ta sang khana ba. Oh, khaida ba. A sang song na ta. Aw, aw, aw. Alu bo ba ta ya de ba. Alu swkang baji si. A ba ta khaida na. A ba ta khaida ke. Tabuk khai chwng ready khaikha a ba ta khaina bagwi. Amui chanai. A bai alu tomato riwi songnai. Kompas kai, kaila jera rinai. Sutui riya. Kormo rina thangkho. Thok ri khaina khe pa. Thok wng khna ta. Omono kisa ri di. Hingke mot mot wng kha. Mo da. Mo, mo. Colour wngna hinta. Wngko. Ito, usuk o takari kotor kotor bo. Ita balti kotor kotor usuk kuchuk kuchuk kori ja. Iya te sai. Abang te te man te. Ang tomato kuchao. Tomato kuchao ni nango ta. Ang tomato na. Mo kidan chai ne je kon. A torkari o khabi. Mo kidan chai ne je kon. Tomato ta khabi de. Mure. Bukra para sa mo jeng leng lai tongo. Hoga tongya balugwi kohor mohor chakana thungya. Thungya tani da hoga nai. Friends, obo khai hasing, piyaj tei moso rai tongo ang. Tok bahan bajina bagwi. Rai paikha. Ready wngkha. Tabuk tok bahan bajio rinai ta. Yak nagal bai. Tamo. Aba tak bai kai kai. Bahan bago khai khai. Alu baja khai. Alu baja khai na bai khai khai jotono. Bahan bago paisa kari kha abra asong kha kha. Saya to kebo. Kwrwi oro saya kebo kwrwi. Ati khai khai. Mane ati khai karai thok. Bo aram ta khai thok. Rai ya ta. Chini a baja wngkha, chwng tabuk a baja kari sinai. Kari ya paithak alu baja khaiwi a bai songnai. Alu, takhai alu baja khainai, a bai songna bagwi. A few moments later. Phaide, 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 welcome. Tokro obo khuluk rina nok. Nwng bai malaina bo bwswk excited wngjak ang. Saina kwrwi kha. Saina kwrwi kha. Ko borokno ani kwtal nograi dok. Bo belai, bo mane tamhnani ani joto video no naio, like khaio, comment khaio, belai belai bono hambai. Hingke ang tini bono invite rikha, hingke phaikha belai khe ani kha tongthokha. Hingke norok video bo bono tini full no nungnai. Phaidi aswk lagena. Hingke tabuk no mairung ni sungna gana khumni ang bo. Kutul ni gana. Tali sikamuk hontali songkha chabo. Demi bai lubiya rok bai hingke tak mo songkha che tohon baja khai khe mai songkha che kha. Hapa khose diba. Khanta nung de hinde. Naithogo. Naithogo. Ani je jaga phang klang mano. Alu baja wngkha chini ani bagwi, kakhe chwng a mosla sombas riwi a rinai alu rinai ta. Nwng silver plate maya khuna, plate maya. Ang mana tong. Mana no. Musa thok. Kisa de. Ase bol bo khor nang tu na, bol kaisa bai sira. Aram nang suba ang thapano. Kunu kale je radi ni nai tabo. Thogo, norok joto masla di do. Bahai phaikhe nung kurma khano. Norok joto masla di padi. Ang call khatam. Obo khai piyaj, moso. Piyaj moso khai jeng di ya kaila jera sung si. Kaila jera sung mas. Moso yong si do. Kom di di. Bahai wngkha bwlai. Colour wngna khe o Kashmiri mirch abo se kaham. Abo tongo. Tongna bwla. Oro khai moso kwchak gura kisa rikha tei swtwi tei moso kwthang huljak tei piyaj huljak omo sukno rinai. Kathi bai. Bwswlwi sijak wngna nango. Bwswlwi kaham khe sijak ma. Borok beri khe thok khe khai. Tangkha rinai tomato. Tabuk khai tungman jora ba obono kisa nwnglaiwi kharono kisa thanda rilaigana. Amo, ile twi bubar baria diba? Ile twi bubar blai twi sana hamya. Mo kasi khama kaisa rogo sarok na kok. Mo tini ya. Khana. Dui din ni porok. Dui din porok na. Bal khe tisa. Dal khai tomato dikha alu ri ri sinai. Alu ba ba khai dori na. Mo tong le ko. Twi di tong tho. Tongo. Takhai mui bwtwi riwi risinai. Bini bini bai bini bwtwi kharlaiyawi mwtwi thaiman khopte aram tongo. Abo tama bini bwsaino. Bai bwsa rwna sale. Da. Kisa ari khe rwngno, complete rwngno. Kutuk khai wngkha. Kutuk khai wngna. Alu to fry wngjak. Tungma tungnai. Dibor bo wngwi thangkha, hwnkhe nograi rok bo sopai baikha, hwnkhe chini wajik song bo somang somang tungphlajak laikha, hwnkhe ba thanda nwnglai gana tabuk. Bo phela se swkang phai pai aro. Nairok kebo buko viewers baksa lachijagwi phaiya gwja tongbai. Ake ya. Nalai di. Cheers! Ndo nunglai si, nunglai si de. Nunglai de, tungkha, tungkha ba. Tungkha, tungkha ba. Nungwi bwkha santi wngkha. Mo hai mano, tei bo bo. Ani nograi phainai tini tamo tamo sa nok kisa khna di. Saka de. Akhai to bai Nomita bai malainani bagwi Onek din ni simi no excited wngjak. Ang bini nogo phainani no hinwi tini yakhna, tini yakhna mang no tini kai sokpai ri phaikha. Ang belai bwkha tongthokha. Bini je kaham kaham content no nugwi ang sira bwkha tong se maliya bai malaina muchungmani. Ang bono aswk khe hamjago, ang bono follow khaio, subscribe khaio, iko like rio, obo hai khe no bo bini kolok jibon obo hai khe kaham kaham content tuwi bo chawi lai thangkha. Belai belai hambai nono. Omtwi khaino friends song norok support khlai di. Content kaham nainai bo tongo chini Tripura o, hamya simi nainai kwrwi. Hwnkhe obono norokno kha khaio, norok ano bo kaham khaino support khaiyano hinwi. Hwnkhe tini nogra rogo phaijak chalainai, norok tei kisa wait khlai gra di, chwng mai mui rok mwnwi tongo. Hwnkhe obo rok bo video o nuknai norok. Cameraman khai chwngno video khaimang khaimang buni sele ulo mang. Bono khani rigana kho hindi. Bwtwi rimani wngkha, alu rok munkha, tabuk khe a khichon di sinai chini amui. Chini amui ready wngkha, chwng takhai kari sinai sa phani. Takhai chwng tohan baja khaina bagwi karaio thok ri rikha. Bwswk rina sa. Tak thok kwchak bo kisa lui rinai. Tin tohan baja ni thok wngkha, ngo thok tungkha. Takhai chwng khichon sinai. Som ri ri sinai mangso rika. Ang siri rika. Sotoi tak dai na sadi. Friends song, bachwi kotor bo sokpaikha bono, o Coca-Cola no nwngdi samani, bo Coca-Cola nwngya phu. Nasila. Bo khopcha nwngna ba? He, nwngya. Nwngya phu bo. Bono tei tam khani na jo sabaila. Kwai char de. Kwai, ikla bachwi kwai. Ngira muna ang khataro toni bising do nwng. Som rikha, swtwi, tei moso gura riwi, tohanno ang baja khaikha. Tei last o khe ang haiching, piyaj, moso kwthang riwi, last o kai riwi kari sinai. Kisamni. Okhai mai bong thangkha. Mai no khai gas o song tukha. Ta mai bo. Ta mui mung khai sala sinai chana. Bachwi bo sokpaikha. Chin tohan krak krak wngkha, chwng ta khai piyaj ri ri sinai. Piyaj, haising, moso kwthang ririkha. O moina masi ble, hi saonta. O moina masi ble. O mana phika moina masi ora. Iko ta kaisa bai. Ang tak tak khuri khe chari manya. Kaka masi chamang lai to hake, bok bok koi chana ko. Khumbu war masi le. Dota chalai ne, chalai phuru gai. Dota chalai ne. Chalai di oro na. Mwtai kotor. Mwtai kotor wngkha phara tano. Phara to katiya de bamo rangman pha ka phara ka tui to rangman de. Phara tana na. Torma bo sung kotorma thaijak asar. Asar bo daily songna songna hwnwi protek bosor no ko. Songna bo kha bwtwi khe ba ang bo mwlwng malang mwlwng malang. Kholai khaya jani bo rawi kolok kolok khe rawo abo. Chwng ta khai tohan bacha bo kari lai sinai kari lai chwng mai chalai nai. Tokla bo koching mari kha. Tamo? Narikra. Hingkai ate o sida no khaina hinwi sukha ta. Borok bok chai. Aro chari abono. Ra koto koto. Nokmani phunuk tha. Ang tini mwtwi mwtwi khai mwtwi khe bongno charna bagwi ang momo khai khai phunuk tha. Jeli je tham berai bai kha. Chalai sini. O bin kwrwi bwla na, bin khuna da. Tamo? Mai. Hwnkhe bin kaisa khai. Soijon khudi ta. Oro kha choro dia, to bai khe oro kha. Tabuk khai maimu rok bo munbai kha, chini waijak rok no ekdom first class khai songkha, tabuk tasty tasty khai chwng chalainai. A mui songkha, kailajira sombas riwi, obo khai to tok bahan baja, obo khai chini tam hinani mui borok, sikamuk bai demi. Tei o jaga sobai de hingam lubiya. O, lubiya rijak belai no thongnai. Sana kok kwrwi hingke bachwi khai, bachwi kotor khai mai khur tongo, tabuk chwng mai chalainai friends song norok choya kare video nai tongo dikho. Dibor jora ba jotono mayok khwijak bai kha, twi rok kisa nahargana ang bo. Bai mang kwcharo. Ba na twi khaina to, yong kotor le, yong kotor le. Tamo yong. Buni muni asa wngya hinwi yong kotor sao. Yong kotor samani buni muni asa wngya hinwi ro roho je kolok kotor lo. Ai bwrwi cha da, basika. Ang lung kang twi sar khai rikha. Thanda de dikha. Thanda de tong tiro. Yong sa. O mui ri di. Je baksa iko normal sapul no ma. Sapul no ma, sapul no ma. Yang kisa phaima no. Bo camera man bo doi mwchaya theng buin thanda nung lai bro ma nung ye. Doi. Chai nai di. Songkote. Chalai di. Ya da songkote. Friends song. O takhuk sabo hwnwi nok to wansukha na bo bini husband. Bini husband bwswk support khai bihikno norok oro no nukha na. Bo bo bini bihikni logi logi ani o vlog o sokpaikha, belai khe kha tongthokha ani. Mwtwi khaino jani jani bihikno support khaibai di, ani husband to khaio no ano. Hingkhe omo rokni bo ekdom 100% support khainai mang. Ek number ang khai bo khaliya. Amo life. Bachwi to tebo support khaio, sana kok kwrwi. Chini dako to ta. Mui. Chabai di, dolo. Chini Tripura traditional ni ko sikamuk, sikamuk muri ke kusup se ekai chwng aram se maya. Santi se kre. Chalai di. Kolom bui masala sinai ta, khe tungpla lai ta. Joto twi khnai tong ta. Thora. Ta bobo rina sade mui se kang na moto chai tibina. Bo ridi ta. Ata. Baja se baja. Nwng mwtwi khaiya hwnkhe chwng nongoro phai maija masa phaikamo. Masa ya. Jibono phaiya. Jibono phano ya. To swnga ma masa chwng. Nwng mwtwi khairi chwng bwswk lucky wngkha nukha da. Nwng noro phai chwng mai mwsai tong phaio. Obono. Tebung laikha. Aste aste tebung thuka. Chwng tini phaikha, pore dino sabo bo nini viewers phai rino. Phone se khaihor tokha, ano invite di di ne. Lechu buphang tolao mai chalai mani lechu bwlai se mai khlai rogo khlai tong sio. Abo ashirbad wngkha tamo wngkha saima naliya. Ashirbad di ashirbad. Goban ashirbad. Bache khe wng mai khe rw. Borok phai borok no mamui ja songya nai. Songya kho? Ha? Ang kaisa se songkho. Aba ta khai tong. Tong suka gai bai bai koi phai bro. Songkha bro. Hontali rok nakhai sa do. Bacha se musu se songkha na. Je doi sanai rok sai supai nai bla. Chini samung waisa mai khlai o guri nai hai khe moja sa nangya. Mai totora se thangya. Sao bokhorok cha sa di nwng sa sa bokhorok. Je sanai na di, kunu kok kwrwi. Hamjak khe jeng na phiya. Bokhorok boda bo pisa wala se hamjak. Ang sa dia no. Ang bo pisa wala ta. Ang ba phiya. Joto na malai rok no na ulo khai pathan. Mane kom chao ta. Bok bo rijak liya ta talni borok, borok tongma ba. Ang khai songkok rok chao hin chanai ye. Ang songkok chao. Kumpul khai muro khoi chamani bai. Deha chingthong. Bai ba da bokhorok. No, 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 bokhorok. Ma, ihi. Nungla, ang nangya basa kana ko. Gai kumui te ha. Nangya. Dire, tisa, kete khorta nasa re. Dire, koi. Nangya, nangya, ma, tisa re. O, kung sare. No, te, ari wan. Jela sine bo no ko. O, te, ari wan, sama kana. Tola mai kana. Chai ne begare sakam. Som nangya, hemla. Awo da. Ano puti rok ta di. O, Ria. O, mangka thik ya. Ang puti rok ta. Oi, ko yang nai ro, ya. Nangya. Nangya, nangya. Hei, bwrwi no mai. He, ang kuk tam nangliya. Ang musu kai. Ni da. Alu rok, alu rok. Abo khai. Bihik no mai na da. Bihik mai kom sao. Phungu. Asida. Bai ni channel no mamui thok twi no jotto mamui thok ka. O mamui thokma hai khe no kothok khai like khai di, subscribe khai di. Bini channel no follow khaiwi bai no bwskang agorwi twlang di. Belai hambai khe le. O dolok hin thari. Bini ta sama. Dolok bai no malai na khai bini nogo phai mano bo bai muti hili no bono kha kaham yapharwi wngkhowi. Iko salai, malai phai mano bwkha tongthok bai onek borok wngkho borok belai kaham. Ang bo tohan baja khe le belai kheno hamjago. Sakha bwkha bwkha nangwi no. Ang bo to mui songkha khe kisa problem thango. Friends, chwng tabuk mai rok chabai kheno mwthang ya kho, mai rok chabaiwi chwng tei kisa lena laiwi kwai rok chalainai, kok rok kisa salainai, ophuru se mwthang sinai, hingke norok kisa choya karwi nai tongra di kho teisa. O pung chakang le tini mai. A few moments later. Friends, chwng mai rok chalai baikha, rena laikha, kuai rok chalaikha. Hwnkhe je nograi rokno ang invite khaimani, hwnkhe borok bo thana nang bwlai nogo, tabuk borok bo thanglai sinai. Hwnkhe tei tamo sana kono norok sakha rwkha kisa, khana rwkha khe sariwi. Nini mai mui rok bo belai belai kheno thok baikha. Bai no like khaibaidi, share rok khaibaidi, chwng subscribe rok khaidi. Wngkha oro ang chwng tini pailaina wngkha. Video mwthak rwsinai. Ang bo obo haino bai ni tini mamui songma belai khe thokka, kha bai khuk bai khe khaiwi songwi charimani chwngno ang belai khe hamjakha, bai bai malai wng tongwi. Bini channel no like ridi, subscribe ridi, bini channel no share khaidi. Aswkno hambai. Songnai kai tini bose ayojon khlai lai kha, chwngno pal pal khai. Ang ba te tamo iko songkha sukha jotono pal miliwi chakha aswkno ta. Ani mui songma bo thokbai kha hinsa o jotono. Thokbai kha belai. Ang bo bwkha bo santusto wngkha, bui bo mui thokha hinsa kha hwnkhe. Aswkno ta. Tini se chwra tei swngno. Jotono no hambai. Hambai, hambai. Teisa malai phinai kwtal video twi. Hwnkhe norok omtwi khe support khalai tongdi. Tata. Tata, bye bye, teisa malai phinai.